Reit te, gwn i off te. Dyma ni. Hon gath y gilwobr yn y ffair eia. Yr hefer goch. Dafydd, mae yna lot o straeon cefn llwyfan fel petai am hon. Achos bod ni'n bedigri ar gallu na i fy mlaen i fridio. Fagi, fi credu bod, os mae'n saff ganddo i siarad o fe, ond mae'r tipyn siarad am hon, am wneud bris da fe. Fe'n gweud, achos mae'n bedigri o fe, fi credu bod hwnna'n rhoi agor sawl gati heffer yn mynd mlaen o fe, chwrdd gallu gwneud sawl peth o fe. A'r ffordd mae'n symud, y ffordd mae'n cerdded Daryl, mae gan hon, mae steil dain o se. Mae y ring presence dain o se. Mae'n bach o show-off. Nawr te, mae'n wneud hon. Mae'n anodd gweud pan mae'r ochr fagi'n dod mewn i bethau, mae hwnna'n ychwanegu beth hollol wahanol. A hon wedi bod yn llwyddiannus yn ennill pencampwr dim eisiau nôl yn agri-export al ail o fe. So dwi'n dim fel bod i dod mas am y tro gynta fe, mae wedi bod rownd o fe, chw mae'n gwybod beth fe'n neud o fe. O, dim chwarae. A mae'n cael ei arwain yn dda hefyd. 25. Thank you. I may come back to you. Mae'r opsiyners wedi gwrando hefyd ar 15,000 or say. 15,000. 15,000 bid. Mae wedi dechrau yn 15,000. 15, 16,000. Well. 17. 18 if you like at 17,000. Your man's out at 17,000 bid. At 17, 18 bid. Mae'r record y ffair wedi mynd yn barod. 19,000 bid to 20,000. 20,000 boys. At 21, 21, 2, 22. Let's get on the road. 23, 24, boys Penny, boys Sartley, lan o Welsh Bulls sydd yn mynd tu ôl ni fan hyn. 25 in at 25 in. At 25 in, let's take a single at 25, you're all out right. 25 in, bids on the phone. 25 in, 25, 26 bid. At 26 bid, you're out on the right now. A gyda fod ni'n efo pedigri, mae'r pedigri mae'r cwbl o dirw hynod yn y pedigri. 8,000 ar hugen. A boi o Chalw Dychef na nawr, boi o Werfon. Mae wedi croesi 30,000. Mae wedi croesi 30,000 boys. Record newydd yn y ffair eia. 31,000. Dwi'n meddwl bydd i'n mynd i'n gig am nawyr yn bryd. Gewn ni'n blasu hon yn mynyddodd. 32,000 o bunne. Dafydd, beth sy'n blam? Wel, ni wedi hanner teimlo felly neu bach arian i wedi gwir, ond Fi'n credu bod ni'n bryd i ni dyweli i weld ble mae hon yn mynd i stopi, boys. 33 bid. At 33 and a bit now to 33. 33 bid. 33 and a bit now to 33 and a bit now to 33 bid out on the phone. 33 bid. At 33, am I missing anyone? At 33 bid, you can all join in. At 33 bid. 34. 34 bid. 34 and a bit now to 34. At 34 bid. 34 and a bit now to 34,000. You're all out in the front. At 34,000. 5 if it's any help, sir. At 34,000, well, thanks for your help. At 34,000, selling on the left, all done and away. At 34,000 and away at 35. 35 in. 35,000 o bunne, boys. 35 in. At 35's on the market as well. Mae'n foment sy'n ystod. Chi bol o'n sefyll? Dwi'n eisiau gwylltio sydd yn... 35 in, I'll take another single, sir. Mae yna rhywun ar y ffôn yn mynd i to. Oes, rhywun ar y ffôn. Pwy sy'n bydol ar y Ie, ffôn? da o'ch yn o i Werfon, 36,000 a bit down at 36 bid. Just have a wee think tomorrow morning when you're having breakfast and you thought I should have had another one. It's too late. 37. Come on, kick on. At 36 bid. 36 and a bit down at 36 bid. You're out in front. You're out on the right at 36,000 and we're done at 36. Mr. James Amphlett on the phone. 36,000. 36,000 o bunne am yr heffer. Sassy Girl oedd yn gilwobr ym mhrif bencampwriaeth y ffair. Record newydd i'r gymdeithas ac i'r ffair eia. Pwy brynodd i Dafydd, oedd i chi wedi clywed? Wel, na, dwi'n yn siŵr. Ar y ffôn oedd? Na, dwi ddim yn siŵr o fe, ond yr auctioneer ar y ffôn oedd fe, so fi nhw'n i ffind o mas mewn amser ddim dawt o fe, ond ie, dwi'n siŵr ar y fyned. Dwi'n meddwl mae enw'r
enw'r cynta'r gŵr bod wedi dod James, nes i'n dal y cyfen, o'n rhywun o'r enw James rhywbeth oedd e derfel. James Amflet oedd e Rocswnier oedd ar y ffôn. Dwi'n gweld, sori, A mae James wedi bod yn gweithio fe sy'n redeg mat Worcester de, ond oedd e ar y ffôn. Na, maen nhw moyn cadw yn gydd am bach, ond bydd ddim yn gydd yn hir pan mae'n ti siarad arian fel na. 36,000 o bunnau boes, mae'n arian, wel, arian mawr, ond mae rhaid ni atgoffa pobl, mae'n mynd i fagu fydd honna nawr. Fydd honna ddim yn mynd i gael ei mwynhau ar blatiau neb, mae honna mynd ar bwsbas wahanol, David. Wel, os na, bydd i, wel bydd, mae eisiau cig arall i gyd i godi dwi'n fe. Ond na, mae garantid o fynd i fagu. boes am wefr o gael bod fa, Oedd wir. Moment hanesyddol. O, wir. 36. Diolch am cael ringside view. Diolch i chi am o'n gwmni. Derfel a David, mae wedi bod yn bleser. Diolch o galon. Diolch i fan.